Dai mau ai lu, ngai mau lu. Knock, knock. Mu chyu gap alu gaw n kam bang, mu chyu ma sa di hkrai kam re hpung sha ni mau nga. Shani shagu jawng gaw ahara sha ma ni gaw n hpum, sara mi, sara ma ni gaw hpum re, ECCD ni hpe hkrai mau re. Shanhte sagu ma ni gaw alu hta sara ma jan gaw n bang re hkrai mau ai. Sangke hkap le nan jaw ai gaw nga, du sa wa ai sangke yawng hpe, dazik shakap kau ya ram hkrai mau ai, ndai sawng hpe. Poi a matu daw jau galaw mu she, mung me muk wa makau gaw, u htung tingren re tingren gaw daw jau ni kan mau ai. Dut sha mai wa kasha gaw atsawm bau, kashu kasha gaw atsawm bau re, nu nu ni hpe grai mau yaw. Chut shu ai kawa gaw nga, nta nang n grai jan gaw hkrai tsa manu hpyi de wa la ni grai mau ai. Hpaji shakut ra nga n-gup ga gaw shapyaw, jawng sha ma gaw n kam galaw re ni hpe ma grai mau rai sa. Akyu hpyi ai jan gaw yup nga nga, alu hta jan gaw jet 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 ai hpung tau ni grai mau ai. Hkamja zat let ai kawa gaw nga, kantin myi sit e, dap kaw du galoi ma grai mau rai sa kawa la ni hpe. Gara wa gaw ahpyawng soi, myit masa gaw n hpyawng re, nu num ni grai mau ai. Mau si, mau si, mau si. Nta na jan shadu gaw n kam sha, akyu hpyi hpawng gaw maja re, sara ni hpe grai mau rai sa. Achyet apyuk hpaji gaw n chye, au, au hpyuk, jau hpyuk de gaw grai chye re, nhkawn ni grai mau ai. Hpung shawa zuphpawng sa gaw nga, zuphpawng gawk nu gaw kadai n nga re ma grai mau rai sa. Lusha tut ai seng gaw nga, sha mayu gaw hpa n nga re, gat sai ni hpe ma grai mau rai sa. Poi sa jahpawng sa masha gaw law, gat seng gaw law re poi n grai mau ai. Chyum chyawng yu ai gaw law, nam mare de poi daw pyi kadai n jaw re ma grai mau rai sa. Machina ginwang gaw, buga gaw, hku 13 nga gaw nga, beng hkaya du maw, dingla lahkawng hte ramma mali sha grai mau ai. Ningbaw ningla sara wa gaw hte maga, bungli wa gaw masat n sa re ma grai mau rai sa. Grai mau ai. Masha hpaw gaw dawk hpunat wa gaw dinghpyet gaw tat re nhkawn rit grai mau ai. Zuphpawng ten ren gaw kasi kasang, shana na poi ten ren gaw nawku jawng wang she n shang re ma grai mau rai sa. Ye lawng ingda gaw nga, hka gaw n rawng re poi na nam dum mau nga lu. Hkristan kanam mazum hpawng gaw nga, hpa n taw n ja na dinghku nawku gaw kadai n gam sa re ma grai mau rai sai. Nta bungli gaw n kam galaw, mare hkan masha lam hpe shatan hkawm le dinghku nu myit grai mau ya. Sumsaw gaw lu wa htu dan gaw n lu re, shadau ramma ni hpe grai mau ya. Kung tsung seng gaw nga hpa san e mung n nga n la da nga shadau ni seng grai mau ai. Alu hta ai ni du yang gaw yak ai lam jahta, ka shingjawng na rai gaw sen hkun sumsi chye sha re, buga hpung ni bai grai mau rai sa. Nga sat nga sa, hpun bawm sumri gara wa gaw Korea, nta gaw namdung pa n nga ra kai ma wa. Tung ginlang na shani shagu shat wa gaw htup sha, shi laika gaw shani shagu n lu shabra re, media ni hpe grai mau yaw. Mare hkan wa gaw nga, inhtawng u si kwa, inhtawng u si kwa nga, alu tam ai dung gaw n gai, jan u tsun u bai nga hpe mau ai. Din din e gaw dawk hpanak, nta gaw jum bi hpa n sha na, ga law hkat re, kanu nu ni hpe grai mau ya. Mying mying wa gaw chyoi pra mying, Mawshe, Yaku, Mahte, Manga, Tsa seng hte kani seng chyu htaru re Jinghpaw re kan mau ai. Maigan la la ai wunpawng shi ni hpe gaw pawt, tinang wa gaw tsa seng kaw hkrai nang gumrawt re, shadang sha ni hpe grai mau yaw. Wunpawng htunghking gawk sadung sadang gaw nga, mawng htu, mawng ting, mawng me ni hpe gaw maran nawng, marip gam, lahpai nawng nga na, dikri shatai la re htunghking sadang ni n mau ai. Sut su ai kawa gaw nga, shaning tup n-gu ai hkoi sha re kawa la ni hpe ma grai mau ya. Tsawra ai nu wa ni e, anhte lajang da gaw grai law ai wa, aten ahkying hpe yu yang, asuya ni masat da rai taw majaw gaw, anhte nu wa ni hpe n ja n hpra let, dai kaw naw jahkring na kun ngu na ahkang hpyi ai. Grai chyeju kaba sai.